Halo guys, Mr. Best selalu ditanya, bisa bikin meja kerja terlihat lebih rapi dan simpel tidak? Tentu bisa. Dan ini adalah Kunai SK868. Dan ini adalah keyboard keluaran dari Sades, yaitu Kunai SK868. Keyboard ini termasuk dalam jajaran mechanical keyboard guys. Jadi mechanical keyboard itu adalah keyboard yang switchnya bisa diganti-ganti ya guys. Jadi kalau misalkan kalian suka ngegame atau suka ngetik ya, misalkan ada tombol A atau tombol B yang rusak, itu bisa ganti per tombol ya. Jadi kalian tidak perlu beli keyboard baru ya. Jadi kalian tinggal ganti tombol yang rusak saja switchnya dan diganti yang baru. Jadi lebih hemat jatuhnya guys. Keyboard Kunai SK868 ini memiliki ukuran yang compact dan simple ya. Keyboard ini memiliki ukuran 65%. Artinya apa? Dia memiliki ukuran 65% saja dari keyboard standar biasanya ya. Jadi keyboard ini tidak memiliki numlock angka pada bagian yang biasa kita temukan pada bagian kanan keyboard ya guys. Namun semua fitur-fitur yang ada di keyboard standar itu sudah dimiliki dalam keyboard ini guys. Dan berikut adalah fitur-fitur yang dimiliki oleh keyboard Kunai SK868 ini. Yang pertama dari segi koneksi, keyboard ini sudah support dengan Bluetooth 3.0 dan Bluetooth 5.0 dengan range jaraknya sampai dengan 10 meter. Untuk koneksi yang kedua, keyboard ini sudah memiliki wireless mode 2,4G, tentunya dengan nano receiver dongle-nya guys ya. Yang ketiga juga sudah dilengkapi dengan kabel. Kabelnya sudah Type-C ya, dengan panjang kabel 1,8 meter ya guys. Oh ya, keyboard ini memiliki 68 key layout, jadi terlihat simple, cocok untuk meja kerja kalian yang kecil, mungkin meja belajar anak yang kecil, sehingga terlihat lebih rapi dan lebih lega ya guys. Keyboard ini juga sudah memiliki switch yang hot swapable, yaitu dengan pin 3 atau 5 pin switch. Dalam paket pembelian keyboard ini, itu kalian akan diberi pilihan 3 pilihan warna switch. Dan semuanya itu dari Gateron. Switch yang bisa kalian pilih adalah yellow switch, red switch, dan brown switch. Dan semua switch ini, masing-masing warna ini ya, punya kelebihan dan kekurangan masing-masing tergantung dari selera kalian ya. Itu terkait dengan feel, rasa mengetiknya. Ada yang mungkin ada yang suka keyboard yang sedikit membal, ada suka keyboard yang agak sedikit clicky, atau ada yang suka dengan keyboard yang ya standar-standar saja deh. Yang penting nyaman untuk ngetik, tidak terlalu keras, tidak terlalu membal. Ya itu selera kalian sih ya guys. Oh iya, keyboard ini juga sudah mendukung RGB ya guys. RGB-nya itu kalian bisa disetting baik langsung dari keyboard maupun dari aplikasi drivernya ya. Juga sudah bisa support untuk makro ya guys. Keyboard ini memiliki berat sekitar 615 gram ya. Juga dengan dimensi 313 untuk panjangnya, dengan lebar 104 dan ketebalan 41 mm. Untuk keycapsnya dia sudah menggunakan material ABS double injection ya guys. Jadi lumayan cukup terlihat bagus ya, terlihat mewah ya guys ya. Juga ada juga fitur anti ghosting ya guys. Dia sudah full anti ghosting key ya guys. Dan untuk baterai sendiri, kapasitasnya itu 2000 mAh dengan voltase 3,7 volt. Yang diklaim
bisa bekerja selama 15 jam waktu standar ya, dengan pekerjaan ketik-ketik standar ya guys. Jadi bisa 15 jam. Dan jika sudah habis, Sades mengklaim bahwa baterai ini bisa dicas hanya cukup dengan 4 jam saja. Jadi waktu kalian ngecas ini harus menggunakan kabel ya guys. Jadi waktu ngecas, jadi kalian tidak perlu takut untuk tidak bisa kerja. Jadi waktu baterai kalian habis, kalian tinggal pindahkan saja modenya. Habis itu kalian bisa bekerja sambil dicas. Dalam paket pembelian keyboard ini, kalian akan mendapatkan tentu saja satu buah keyboard Sades Kunai SK868, satu key puller, satu switch puller, dan satu kabel USB Type-C sepanjang 1,8 meter. Dan berikut adalah suara yang dihasilkan dari red switch Gateron pada keyboard ini. Oh ya guys, keyboard ini juga Bluetooth-nya sudah support 3 Bluetooth ya. Jadi di sini kita bisa lihat ada Bluetooth 1, Bluetooth 2, dan Bluetooth 3. Jadi ketiga tombol ini itu untuk mengkoneksikan Bluetooth keyboard ini ke gadget kalian ya. Misalkan kita setting untuk Bluetooth 1 untuk komputer atau notebook ya. Itu bisa kalian setting di sini menggunakan Bluetooth 1 ya. Caranya mudah ya guys. Jadi tinggal pencet Fn plus Z aja untuk koneksikan Bluetooth 1 ya. Berikutnya juga seperti ini, Bluetooth 2-nya Fn plus X untuk Bluetooth 2 dan Fn plus C untuk Bluetooth 3 ya. Jadi kalian bisa mengkoneksikan keyboard ini ke 3 device secara sekaligus. Misalkan kalian sedang ngetik di komputer, sedang kerja, tiba-tiba ada WhatsApp masuk di HP kalian, dan kalian ingin membalasnya, reply WhatsApp itu dengan menggunakan keyboard ini bisa. Jika sebelumnya misalkan kalian sudah mengkoneksikan handphone kalian ke Bluetooth 2, kalian tinggal pencet saja Fn plus X ya. Jadi otomatis keyboard ini hanya berfungsi untuk tersambung ke handphone kalian ya. Jadi kalian bisa balas WhatsApp yang masuk dengan menggunakan keyboard ini. Dan setelah kalian membalas WhatsApp dan ingin mengetik di komputer lagi, kalian tinggal cukup tekan Fn plus Z aja. Jadi otomatis keyboard ini akan bisa berguna ke connect ke komputer lagi ya. Jadi kalian nggak perlu pairing segala macam. Jadi kalian udah nggak perlu lagi misalkan kalian pakai komputer, keyboardnya di pairing komputer. Habis itu kalian mau pakai buat tablet, keyboardnya di pairing lagi ke tablet lagi. Habis itu kalian mau pakai ke komputer lagi, keyboardnya di pairing ulang lagi ke komputer. Itu ribet sekali ya guys ya. Di keyboard ini tidak perlu ribet-ribet ya. Jadi kalian punya 3 opsi ya untuk Bluetooth-nya ya. Kalian bisa mengkoneksikannya ke 3 gadget yang berbeda sekaligus ya. Dan sekian saja ya guys ya video kali ini. Semoga bermanfaat buat kalian yang ingin menjadikan meja kerja kalian terlihat lebih simpel dan lebih rapi ya. Karena keyboard ini memiliki ukuran sebagaimana dikatakan sebelumnya hanya 65% dari keyboard standar biasanya ya. Dan ini adalah contoh perbandingan keyboard ini dengan keyboard standar. Semoga bermanfaat dan sampai jumpa pada video berikutnya. Bye bye.